Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Инҫе ҫула кӗскетсе, халь Шупашкартан Ӗпхӗве самолетпа вӗҫме пулать. Ҫулсем иртсен те манӑҫман йӑла. Сурхури мыскарисемпе кӑсӑкланакансем авалхи йӑла-йӗрке тӑрӑх пуласлӑха пӗлесшӗн. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗчӗкренех юратнӑ. Чӑваш композиторӗн Александр Васильевӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Хӗллехи кану вӑхӑтӗнче Шупашкарта чылай хӑна пулса курчӗ. Чӑваш Ен тӗп хули Раҫҫейри йӳнӗпех канма пулакан вырӑнсен йышне кӗнӗ. Ҫакна хӑна ҫурчӗсен килен-каянӗн хисепне тата хӑнасен шухӑш-кӑмӑлне кура палӑртнӑ. Туризм патшалӑх хыснине те пуянлатмалла. Ӑна малалла аталантармалли майсене правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен этники туризм кластерӗ туллин ӗҫлесе кайман-ха, анчах юнашар регионсенчи хӑнасене те илӗртме пуҫланӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарта хӑна ҫурчӗсем ҫӗкленӗ. Амазони этнокомплекс кунран-кун ӳссе пырать. Кунта ҫитес вӑхӑтра автомобиль лартмалли лаптӑксем туса пӗтермелле, сусӑрсене пусма тӑрӑх куҫса ҫӳреме пулӑшакан хатӗр вырнаҫтармалла. Инженери коммуникацийӗсем хатӗр, халӗ вӗсен ӗҫне йӗркелекен организацисене палӑртаҫҫӗ. Анчах та Чӑваш Ен Правительствин хӑш-пӗр ыйтусене сӳтсе явнӑ чухне ыйтусем те ҫуралчӗҫ. Калӑпӑр, калаҫса татӑлнӑ инвестор-усламҫӑсем шантарнине вӑхӑтра пурнӑҫлайӗҫ-ши тата укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑлтӑксем те ҫук мар. Канашлура вӗсем проектри коммерцилле ҫуртсемпе пур кирлӗ хутсене кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен тӑратма шантарчӗҫ. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗ те кӑҫал хӑтлӑрах пулӗ. Кунта пляжсене ҫыхӑнтаракан тӑватӑ ҫухрӑм асфальт ҫул сарӗҫ. Проектри пур хӑтлӑха ҫулталӑк вӗҫне кӗртсе пӗтересшӗн. Республика кӑларӑмпа Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паян ҫынсем инҫе ҫула парӑнтарма ытларах чухне самолет суйласа илеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑта перекетлеме май парать, кирлӗ вырӑна хӑвӑртрах илсе ҫитерет. Шупашкар аэропорчӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 250 000 ҫын самолетпа вӗҫме кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал вара ҫак шут татах та ӳсме пултарӗ. Тӗп хуламӑртан хывакан сывлӑш ҫул-йӗрӗ йышланмалла. Паян акӑ Шупашкар Ӗпхӳ рейспа самолет вӗҫме пуҫларӗ. Икӗ сехете яхӑн вӗҫетӗн те кирлӗ ҫӗре ҫитетӗн те. Автобуспа е машинӑпа ҫула тухакансем вара кун пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултараҫҫӗ. Вӗсен Пушкӑрта ҫитес тесен ҫул ҫинче 15 сехете яхӑн ирттерме тивет. Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулсенче Пушкӑрт Республикине чылай ҫын ҫӳренипе ҫӗнӗ ҫулта ҫынсене ҫӑмӑллӑх туса пама шут тытнӑ. Я прилетела на операцию. Эпӗ Шупашкара операци тума вӗҫсе килтӗм, ортопеди центрне. Самолет пулман пулсан пуйӑспа килмелле пулса тухатчӗ-ха ман. Малтан автобуспа та ҫитме пулатчӗ, нумай пулмасть вӗсене ҫӳреме чарчӗҫ. Ҫавӑнпа та самолетпа килме тиврӗ. Ӗпхӳ-Шупашкар рейспа сывлӑш карапӗ эрнере виҫӗ хутчен тунтикун, юнкун тата эрнекун ҫула тухӗ. Чехире кӑларнӑ пысӑках мар самолет 17 ҫынна йышӑнаять. Паянтанпа билетсене интернет урлӑ тата аэропорта ҫитсе туянма май пур. Ҫул укҫи вӑтамран 4000 тенке кайса ларать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫулсеренех Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗнче палӑртать. Кӑҫалхи тӗллевсемпе Михаил Игнатьев кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнче паллаштарӗ. Важно! Унта регион кӑҫал хӑш енпе аталаннине палӑртӗ вӑл. Правительство, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх предприятисемпе организацисем умне тӗллевсем лартӗ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне ытти ҫулхи пекех халӑх шухӑш-кӑмӑлне, ӑна канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене шута илнӗ. Пирӗн куракансем ҫырӑва вуланине тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Трансляци 12 сехетре пуҫланӗ. Ҫак вӑхӑтра экран умне ларайманнисем валли ӑна 19 сехет ҫурӑра тепӗр хут кӑтартӑпӑр. Инфраструктура. Раштавӑн 27-мӗшӗнче пирӗн республикӑри вунӑ ача Раҫҫейӗн пин сасӑллӑ хорӗпе пӗрле Мускаври Кремльте юрларӗ. Куракансен йышӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин та пулчӗ. Шӗкӗр хулара пулнӑ ҫамрӑк артистсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ шӑпчӑк сасӑллӑ пултаруллӑ ачасем Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте Соловушки хора ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе час-часах республикӑра пурӑнакансене те, ун тулашӗнче тӗпленнӗ ҫынсене те савӑнтараҫҫӗ. Мускаври Кремль сцени ҫинче вара 78 регионтан килнӗ 500 ачаллӑ хорта юрлама тӳр килнӗ вӗсен. Петь в хоре – это… Хорта юрласси вӑл питӗ пысӑк яваплӑх. Кремльти сцена ҫинче тӑнине вара эпӗ нихӑҫан та манмастӑп. Ман пӑлханнипе малтанах алӑсем те хытса ларчӗҫ. Анчах та ку самантлӑха ҫеҫ. Юрлама пуҫласан пӗтӗм чун уҫӑлса кайрӗ. Эпӗ чӑннипех те савӑнтӑм. Асӑннӑ коллектив 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Мӗнле кӑна конкурссемпе фестивальсене ҫитсе курман пуль вӗсем. Калӑпӑр, Сочире иртнӗ Олимпиада вӗҫленнӗ уява та «Соловушка» ушкӑна ҫӳрекенсем хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксемпе мухтаннине палӑртрӗ. Эсир чӑннипех те тӗслӗх вырӑнӗнче терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Паллӑ чӑваш композиторӗ Александр Васильев пурӑннӑ пулсан ҫак кунсенче 70 тултармаллаччӗ. Шӑпчӑк сассине итлесе ҫитӗннӗ кӗвӗ ӑстин ҫавра ҫулӗ тӗлне ӑна халалланӑ ҫӗнӗ кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Унӑн хаклавӗ наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Васильев ачаранах юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслӑ пулнӑ. Унӑн хайлавӗсем пӗрре мар Мускавра, ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче, Латвире, Италире, Германире, Бельгипе Францире янранӑ. Вӑл ҫырнӑ юрӑсем, илемлетнӗ музыка произведенийӗсем кашнинех тӑванлӑха упрама, илемлӗ туйӑма, искусствӑна хаклама вӗрентеҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Людвиг ван Бетховен каланӑ музыкӑра эп пӗрремӗш философ тесе. Ман шутпа ҫак сӑмахсене Александр Васильев та калама пултарнӑ, мӗншӗн тесен чӑваш музыкӑра ҫакӑн пек питӗ паянхи нумай жанрлӑ музыка енчен Бетховен пекех Александр Васильев ӗҫленӗ. Александр Васильевӑн чи паллӑ ӗҫӗсен шутне Иван Яковлев опера, Ҫемен Элкерӗн «Хӗн-хура айӗнче» поэма тӑрӑх ҫырнӑ «Чакка» опера, «Уяв увертюри», Федор Павлова халалласа концертсем тата ытти нумай произведенисем кӗреҫҫӗ. Александр Васильев композитор пек ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӑл ҫакӑн пек ҫынсем пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ пулсан та вӗсен пархатарлӑ ӗҫӗсем, унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ манӑҫа юлмасть. Паянхи ҫакӑн пек кӗнеке, эпир паян наци библиотекинче кӗнеке хӑтлавӗ ирттеретпӗр. Ҫак япала, ҫак япала вӑл питӗ ҫакна ҫирӗплетет. Кунта ниҫтан малтан пичетленмен статьясем тата публикацисем, архив материалӗсем, фотодокументсемпе, нота примерӗсемпе пуянлатнӑ. Ҫавӑнпа ҫак япала вӑл питӗ кӑсӑклӑ пуль тесе шутлатӑп вулакансене. Халӗ вара чӑвашсен профессиллӗ музыкин ӑсти пирки Александр Васильев кӗнекене вуласа тата та нумайрах пӗлме пулать. Унӑн авторӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Любовь Бушуева ӑсчах. 30 ҫул ытла вӑл композиторӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне тӗпченӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ӗлӗкрен кӑрлачӑн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа 19-мӗшӗччен яшсемпе хӗрсем улаха пуҫтарӑннӑ. Шӑпа пӳрнине пӗлес тесе юмӑҫ пӑхнӑ. Халӗ те пур унашкаллисем. Юмӑҫ яни чӑна килет-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир те паян ӗҫтешсемпе пӗрле авалхи йӑла-йӗркене аса илме тӑрӑшрӑмӑр. Раштав уявӗнчен пуҫласа кӑшарниччен юмӑҫ пӑхнӑ ҫамрӑксем. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче ҫӗрле вара малашлӑх пирки уйрӑмах тӗрӗс пӗлме пулать тесе шутланӑ. Ҫамрӑксем улаха пуҫтарӑнса карта шутланӑ, ҫӑпата, ҫӑматӑ ывӑтнӑ е тӗттӗм картана тухса сурӑх урине ярса тытнӑ. Чашӑка шыв тултарса унӑн йӗри-тавра хӑмла, тырӑ, хут, кӗл хунӑ тата черкке лартнӑ. Тырӑ е укҫа пулсан пуян пуласса, кӗл чухӑн, хӑмла кутӑн, хут вӗреннӗ ҫын черкке умӗнче чарӑнсан вара эрех ӗҫме юратакан ҫын пуласса пӗлтернӗ. Сурхури эрнинче ачасем те килте ларман. Вӗсем килӗрен ҫӳресе ҫынсене ырлӑх-сывлӑх, телей суннӑ. Вӗсене уншӑн аслисем тӗрлӗ кучченеҫпе сӑйланӑ. 2018-мӗш ҫулта пире мӗн кӗтет? Ҫакна пӗлес тесе эпир те хаваспах юмӑҫ яма пикентӗмӗр. Кӗнеке вуласа, ҫурта ирӗлчӗкне сӑнаса тӗрлӗ пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Ман кӑҫал мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланать-ши? Мӗн кӗтет-ха мана 2018-мӗш ҫулта? Уйӑх ҫути ҫутӑ ҫутатать иккен. Ун ҫутине курма та пулать иккен. Ман ӑша савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Олеся, ман шутпа, ку ӗнтӗ сана савни чӑннипех те юратнине пӗлтерет. Питӗ лайӑх. 2018-мӗш ҫул мӗн ырри илсе килетӗн-ха эсӗ ман валли? Ман пурнӑҫра 2018-мӗш ҫул мӗнпе паллӑ пулӗ-ха? Ну, Таня кӑҫал туя каятпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал пӗри хваттерлӗ, тепри мӑшӑрлӑ пулӗ, виҫҫӗмӗшӗ чикӗ леш енне канма кайӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ҫемйине вара ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килӗ. Малашлӑх пирки пӗлес тесе ӗҫтешсем пӗлтӗр те юмӑҫ янӑччӗ. Надежда Яковлевӑна, сӑмахран, ҫурта ирӗлчӗкӗ ача ҫуралас пирки пӗлтернӗччӗ. Юмӑҫ пӑхни чӑна килчӗ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче ӗҫтешӗм пепкеллӗ пулчӗ. Настя Алангинӑн ҫӑра тухнӑччӗ. Иртнӗ ҫул унӑн тусӗ чӑн та ҫӑмӑл машина туянчӗ. Юмӑҫ яни сиенлӗ мар. Ӑна вӑйӑ евӗр йӗркелени уйрӑмах хавхалантарать. Унсӑр пуҫне ҫакӑ малашлӑх пирки ӗмӗтленме те лайӑх сӑлтав. Ҫавӑнпа та юмӑҫ ярӑр, анчах кайран ҫылӑхсене каҫарттарма ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк кӑҫал ытти чухнехи вӑтам кӑтартуран 7 градус ӑшӑрах пулчӗ. Иртнӗ эрнере антициклон республикӑна юр илсе килчӗ. Ҫак кунсенче те юр ҫукаласах тӑрӗ, температура 4-9 градус таран сивӗ пулӗ. Ҫил чарӑнӗ. Ку эрне вӗҫӗнче вара уяр, анчах та сивӗ ҫанталӑк кӗтет Чӑваш Енре пурӑнакансене. Сывлӑш температури вырӑн-вырӑн 24 градус таран сивӗ пулӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, кивӗ Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Ене хӗллехи хаяр сивӗсем ҫитӗҫ. Кӑрлачӑн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен Скандинави антициклонӗ хуҫаланӗ. Вӑл шӑпах лӑпкӑ, уяр та сивӗ ҫанталӑк илсе килӗ. Ку эрнекун 18 градус сивӗ пулӗ. Шӑматкун каҫхине хӑш-пӗр вырӑнта температура 28 градус таранах ҫитӗ. Вырсарникун кӑшт ӑшӑтма пуҫлать. Ҫитес эрнере юр ҫукалать. Урамра 15-16 градус сивӗ пулать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.